Push up, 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 push up. Oh, yan ha. Para mananalo kayo sa laban mamayang hapon. Yan. Okay, tama na yan. Oh, takbo ka pa dun, takbo ka pa dun. Sobra na yan, coach. Takbo ka pa, takbo ka pa. Takbo ka pa. Takbo pa. Ayusin mo. Paano ka mananalo yan? Ay, grabe yung coach, oh. Grabe yung coach, no? Pinahirapan talaga yung kanya, yung bata-bata, no? Balik. Oh, yan, bumalik na, kawawa naman, no? Ano, kaya ba? Ay, yan tuloy. Yan tuloy. Yan ka kasi, pakots-kots ka kasi. Grabe, umaga pa to, madaling araw. Hindi pa pinay, no? Tsaka hindi pa pinakain. Tanggal na to, kawawa naman, no? Tanggal na yan, tanggal yan. Tapos pabalikin pa sa Manila, palakarin pa. Maglalakad ka lang. Lakad lang. Ala, lalala.